Jingol geno. Ngande koy geno ko jingowo, ngandumi ɗum ko nde o suɓinimi ɓe jinnaɓe. Wadde mi yetta geno, mi yetta nene baba am, tawde ko onon ngoni sababu wodede am. Gila komi tiggu jiɗmi mon e ɓernde am, yiide mon kala ñande ene ɓuɓna ɓernde am, sabu duwawu mon ene humta haaju am. Wadde jarloɗon kam, jaafoɗon kam gila e gurdam am. Huɓɓinde ɓernde mon wona sago e yidde am, ko onon tampi e moƴƴinde janngo am. Nene ka debbo dimo kormiɗo baba am, ala ko pondumami e gurdam am. Nde jimami kala weltare heewa e am, nene ka giɗo yeeso giɗo caggal am, ala ka waɗananimi e gurdam am. Nene a yiɗa ko ine metta ɓernde am, ko ɗum saabi moƴƴinɗa needi am. Mbeɗe yiɗma e ɓernde am, ha aduna firto a yaltata e ɓernde am. Nene jobdima ko geno jogii ɗum e juuɗe mum, kono mami eto weltindema hakke fodde mum, duwanadema kala saha e gonka mum. So ɓiɗɗo watti nafde yo yetto geno yetta jinnaɓe mum. Nene jom wune pandinɗo ɓesgu mum, ka ɗon ɗo nulaɗo Allah e jikkuji mum. Diini moƴƴere needi neware ade andira ɗum, gandal nunɗal peewal teddungal aɗa yooɓi ɗum, jambaragal dimagu jokkere enɗam a yeebaki ɗum. Ka laaɓɗo ɓernde ko geno seedi ɗum, jikkuji ma ko moƴƴi sikki ala e ɗum. Juulɗo kullo Allah ko wuro fof seedi ɗum, horsini sukaɓe teddini mawɓe mum. Ade ɓurinimi aduna e ko somi e mum, ka jomo wune jiɗaɗo e gende mum. Mo wi ina haala ɓurema tampa gaynani ɗum. Wadde gurdam ma yo geno jokku junno ɗum. Amina jokko balɗe kala biɗo amina. Nene ka debbo pullo jom badde ganni sofani, mi innirima yuman pulagu temi juumani. Ka kullo Allah jom diine laaɓɗo laaɓaɗo, jom hakkille pewɗo pewnaɗo, giɗo Muhammadu cuɓaɗo. Heewani koyngal a heewani ɗemgal, aɗa yaawi dokkal aɗa heewi gandal. Nene ka lewru ka laawol, ka ɓuuɓol ka keccol ka timtumol, ka uurowol. Windudemi jimol nene heeɗi kam kuɗol, ɓernde hecciɗi ha gonɗi loppini dorowol. Gite niɓɓiɗi ha donkumi andude ɗo ñarandomi e bindol. Wadde mi haɗa ɗo mi sabbo ha saɗa ɗerewol, mi setta gongol mi winda ngol baba ngol. Baba mi wawa mande nene mi ɗacca baba am, sabu mbajo ɗon kono gicciɗe puɗɗe e hoore am. So wotere ngakki ina ayɗina yaadu am, ko maɗe jaada nde on cobolol am. Baba ka giɗo korsuɗo teddinɗo nene am, ka giɗo Allah e nulaɗo mum, oftiɗo geno e jamirore mum. Wuro fof ina andi ko geno ɓe cenni ɗum, koolaɗo juma e jama mo tijjani woni laawol mum. Roni nulaɗo e moƴƴi jikkuji mum, moƴƴere needi jooɓiɗo ɗum, neware e gandal nunɗal kormiraɗo ɗum, teddungal koddigal jambaragal muñal coftanɗo ɗum, dimagu jokkere enɗam poɗoniɗo ɗum. Baba gila komi tiggu jiɗɗami e ɓernde ma, aɗa radda aɗa adda ngam korsa ma e ɓesgu ma. Ñalde kala aɗa ɗabba kono danda ɓesgu ma, nde tawno ka giɗo a welsindaki needi ɓesgu ma, ana hiyi a moƴƴini needi a yeebaki cukagu. Nde min mawni to duɗal nawɗami, ngam min paama gene towɗo mo lesɗani. A tampi e jangde amen diini a yeebaki, baba ka coftuɗo mo amani.
joom haala belka e nufru ñaaɗaani baaba ka baajotode min jamma e ñalawma mo deƴƴaani nde min mawni min nimsaani sabu giƴiraaɓe amen min njaasaani sabu ko needima ina heewi famɗaani baaba ka gooto mo lomto woodaani mi yejjitta nde moƴƴere nde mbaɗanɗaami nden kama e yam gila komi tiggu ƴoccaani a yiilima a addi ko heewi famɗaani ɓesngu ma aɗa fundi a ɓurnaani aɗa laaɓi yeeso ɓernde faaɗaani baaba ka jom fimde tiinde mo yarata caggal kewɗo pinal e nuunɗal jom hakkille deeƴƴo teeni ɓural baaba ka jom needi e diini gandal mi yettima kaaddi baawal rogena juutni nguurdam battana jawfa peewal amina amina junnana kala giɗo biiɗo amina ngam barke Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e sawtuwol giɗo pulaar fulfulde gorko mo marda e tule oole ɗo baawol fecci pooɗe feccane aynaaɓe en jaarni kala jinnaaɗo